Coming up next is Lingua Poetica. 5 inimitable poets who are going to bring the house down with the many flavors of India. Kannada, Manipuri, Bengali, English, and Malayalam. And their poetry with influences from Imphal, Shillong, Kolkata, Karnataka, and Kerala. Let's enjoy this richly flavored interaction. The poets in this session are Bhuvana Hiremath, Kapil Arambam, Maitrayi Nag, Mobika Maring, and Pramod Shankar. I'm sure many of us did not expect people to turn up at such large numbers on a lazy, rainy Sunday evening. And I think we are privileged, right? Yeah. Indian writing in Indian languages. We'll go in this order. We have 30 minutes, and all of us have about 6 minutes each. So, we'll start with Bhuvana. Is the mic going off in between? Okay. Bhuvana, Kapil, it's off now. The light is still glowing, but is it working now? Check. Yeah, okay. Bhuvana, Kapil, Maitrayi, Mobika, and finally me. Sure. So we'll start with Bhuvana. Welcome, Bhuvana. Namaskara. I'll read my poems in Kannada. English translation will be read by Prakash Guruji, who is sitting there. Please provide mic for him. I'll read a poem in Kannada first. ಪಾಪದ ಈ ಭೂಮಿಯೊಂದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಮಂತ್ರಘೋಷಗಳು ಮೊಳಗಿದರೆ ದೇವರು ಕಣ್ಣು ತೆರೆಯುತ್ತಾನಂತೆ. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ಗಾಳಿಯಲ್ಲೋ ನೀರಿನಲ್ಲೋ ಬೆಂಕಿಯಲ್ಲೋ ಆಗಸದಲ್ಲೋ ಪಾಪದ ಈ ಭೂಮಿಯೊಂದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲೆಂದರಲ್ಲಿ ಗುಂಡಿನ ಮಳೆಗರೆದರೆ ದೇವರು ನಾಟ್ಯವಾಡುವನು. ಉರಿದ ಜೀವಗಳ ಬೂದಿ ಮೆತ್ತಿಕೊಂಡು ಮಾಯದ ಹೂಗಳ ಸುರಿಮಳೆ ಪಾಪದ ಈ ಭೂಮಿಯೊಂದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲೆಂದರಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಮೊಳಗಿದ ಧ್ವನಿಗಳದೇ ಸದ್ದುಗದ್ದಲ. ಗಾಳಿಗೋಡೆ, ನೀರಿನೆದೆ, ಬೆಂಕಿಯ ಹೊಟ್ಟೆ, ಆಗಸದಾಳದ ತುಂಬ. ನೆತ್ತರು ಕಂಬನಿ ಮಾತ್ರ ಪಾಪದ ಈ ಭೂಮಿಯೊಂದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲಿಯೂ ಇಂಗಲಾರವು. ಹೆಸರು, ಬಟ್ಟೆ, ಮಾತು, ಬಣ್ಣ, ಕುಕ್ಕರಗಾಲೂರಿ ಹುಗಿದು ಹೋಗಿವೆ ಪಾಪದ ಈ ಭೂಮಿಯ ಮೇಲೆ ಮಾತ್ರ. ಡಿಂಬಕರೆ, ಹೇ ಡಿಂಬಕರೆ, ಈ ಗುಂಡಿನ ಸದ್ದಿಗಾದರೂ ಎಚ್ಚರಗೊಳ್ಳಿ. ಪಾಪದ ದೇವರಿಗೆ ನಿದ್ದೆ ಬಂದಿದೆ. ಸ್ಮಶಾನದಲ್ಲೂ ಮಲಗಲು ಪೈಪೋಟಿ ಎದ್ದಿದೆ. ಸ್ಮಶಾನದಲ್ಲೂ ಮಲಗಲು ಪೈಪೋಟಿ ಎದ್ದಿದೆ. Same poem, Prakash Guruji will read in English. The sinful world. They say when mantras are chanted, God's eyes open somewhere in wind, water, fire, or sky, somewhere other than this sinful world. When bullets rain, the caricature of God dances, his body smeared with ashes. The showers, flower everywhere other than on the sinful world, sinful earth. The echoes of this disturbing noise in air, water, fire, or sky only sweat and blood do not dry up anywhere other than on the sinful earth. Name, dress, word, a color,
four elements squatting have been buried only in this sinful earth. Talebearers, you talebearers, open your eyes. After all these bullet sounds, sinful God is asleep. There's competition even to find a place to sleep in burial grounds and cremation grounds. Thank you. Thank you, sir. It's translated by him only. I'll read another one poem in Kannada. ಮೂರು ಬಣ್ಣದ ನಗು. ಮೂರು ಬಣ್ಣದ ನಗು, ಅದೇ ಆ ಅಡುಗೆ ಮನೆಯ ಕಲ್ಟನ್ನಿನ ಹಿಂದಿನ ಸುಳಿಗಾಳಿಯೊಳಗೆ. ನಾಲ್ಕು ಬಗೆಯ ಕಣ್ಣೀರು, ಅದೇ ಆ ಬೆಟ್ಟಕ್ಕಂಟಿದ ಕಾಳ್ಗಿಚ್ಚಿನ ಬಿಸಿಯುಸಿರಿನಲ್ಲಿ. 5 ವಿಧದ ಮೌನ, ಅದೇ ಆ ಶಾಂತ ನದಿಯ ಮೇಲೆ ಕತ್ತು ತಿರುಗಿಸದ ಕೊಕ್ಕರೆಯ ಕೊರಳಲ್ಲಿ. 3 ಬಗೆಯ ಗೊರಕೆ ಸಪ್ಪಳ, ಅದೇ ಆ ಹೊಸ ಸ್ವರ್ಗದ ಹಿಂದಿನ ಆ ದ್ವೀಪದಲ್ಲಿ. 4 ನೆರಳಿನ ಕನಸುಗಳು, ಅದೇ ಆ ಟೇಬಲ್ ಲ್ಯಾಂಪಿನ ಬೆಳಕಿನ ಹಿಂದೆ. 5 ಬೆರಳಿನ ಸಮಯ, ಅದೇ ಆ ಪ್ರೀತಿ ಕೊಡವಿಕೊಂಡೇಳುವಾಗ. ಆಶ್ಚರ್ಯಗಳೇ ಹುಲಿ ಹಕ್ಕಿಗಳು, ಆಶ್ಚರ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ಪರಂಪರೆ, ಆಶ್ಚರ್ಯವೇ ಎದ್ದೇಳು ಎದ್ದೇಳು ಎದ್ದೇಳು. ಬದುಕೊಂದು ಚರ್ಮಕ್ಕಂಟಿರುವ ಕೆಟ್ಟ ಚಟ, ಬದುಕೊಂದು ಚರ್ಮಕ್ಕಂಟಿರುವ ಕೆಟ್ಟ ಚಟ, ಬದುಕು ಬಿಡು. Now, sir, please read that poem, which is translated by Jai Srinivas Rao, who is working in Hyderabad University. Thank you. Yes. Three colors of laughter. 3 colors of laughter in the maelstrom behind, the curtain in that kitchen, 4 kinds of tears in the hot breaths of that forest fire. On the mountainside, 5 kinds of silence in the throat of the straight-necked crane. On that quiet river, 3 types of snows on that island behind the new heaven. 4 shades of dreams behind the glow of that table lamp. 5 fingers of time while arising after, shaking off that love. Chirping birds evoke wonder. Our heritage evokes wonder. Oh wonder, arise, arise, arise. Life is a bad habit stuck to the skin. Leave it away. Thank you very much, sir. Now, I'll read last poem of my part. I'll read it in Kannada. Later on, I'll read English translation by Pratibha madam. ಟ್ರಯಲ್ ರೂಮಿನ ಅಪ್ಸರಿಯರು. ಅಷ್ಟಷ್ಟೇ ಇಕ್ಕಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ 3 ದಿಕ್ಕಿನಿಂದ ಕೈ ಮಾಡಿ ಕರೆಯುವ ಕನ್ನಡಿಗಳ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಮಾಟವಿಲ್ಲ. ಆಸೆಗಣ್ಣಿನಿಂದ ಬಯಸಿ ತೊಟ್ಟ ಸ್ಲೀವ್ಲೆಸ್ ಟಾಪಿನ ಟುಲಿಪ್ ಮೊಗ್ಗು, ದುಬಾರಿ ಪ್ರಿನ್ಸ್ ಕಟ್ ಬ್ಲೌಸಿನ ಜರ್ರಿ ಬಾರ್ಡರು, ಟ್ರಯಲ್ ರೂಮಿನ ಹ್ಯಾಂಗರುಗಳಲ್ಲಿ ಹಾಗೆಯೇ ನೇತು ಬಿದ್ದಿವೆ. ನೀಳ ಬೆರಳಿನ ಸೇಲ್ಸ್ ಗರ್ಲ್ ಮುಟ್ಟಿ ಮುಟ್ಟಿ ಮಡಿಕೆ ಮಾಡಿ ನಾಳೆಯ ಮನಸ್ಸುಗಳ ಕದ ತಟ್ಟುವ ತನಕ. ಕೂಲಿಂಗ್ ಗ್ಲಾಸಿನ ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಹುಡುಗಿಯ ಬೆಳ್ಳನೆ ಮೈಯ ಮೇಲೆ ಬಿಸಿಲು ಮುತ್ತಿರಿಸಿದ ದಿನ ಟುಲಿಪ್ ಮೊಗ್ ಬಿರಿಯುವ ತನಕ. ಮನೆಯ ಕನ್ನಡಿಯಲ್ಲಿ ಎಂದೂ ಅನಾವರಣಗೊಳ್ಳದ ಸುಂದರತೆ,
ಕಣ್ಣು ಮೂಗು ಗಲ್ಲದ ಮೇಲೊಂದು ನೇವರಿಕೆ, ಸ್ಪರ್ಶದಲ್ಲಿ ಕನ್ನಡಿಯ ಪರಕೀಯತೆ, ಮೊಣಕಾಲು ಬಿಟ್ಟು ಮೇಲೇರುವ ಸ್ಕರ್ಟುಗಳು, ವ್ಯಾಕ್ಸ್ ಮಾಡದ ಮೀನಕಂಡ ತೊಡೆಗಳು. ಯಾವ ಮಾಡೆಲ್ಲಿಗೂ ಕಡಿಮೆ ಇಲ್ಲ ನಾನು. ಟ್ರಯಲ್ ರೂಮಿನ ರಾರಾಜಿತ ಸತ್ಯ ಸೀಮೆಯೊಳಗೆ. ಮನಸ್ಸು ಕನ್ನಡಿ ನಮ್ಮ ಬೆನ್ನ ಹಿಂದೆ ಬರಲಾರವು. ನಾವೆಲ್ಲ ಟ್ರಯಲ್ ರೂಮಿನ ಅಪ್ಸರ ಇದೆ. ವಯಸ್ಸು ಹೋದ ಹರೆಯವ ಬಡಿದೆಬ್ಬಿಸುವ ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಬಾಯ್, ಲುಕಿಂಗ್ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಎನ್ನುತ್ತಾ ಗಾಳಿಯ ಹೆಗಲ ಮೇಲೆ ಕೈ ಹಾಕಿ ಚೂರು ಚೂರು ಸುಗಂಧವ ಬಿತ್ತುತ್ತಾ ನಡೆದಿದ್ದಾನೆ. ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಕಾಡು ಹೊಕ್ಕ ಅಜ್ಞಾತ ಜಿಂಕೆ ಮರಿಗಳನ್ನು. Now I'll read translation by Pratibha madam. Because we will be running short of time, this is a half-an-hour session. A small request that all of you read in your original languages. We may or may not have time for the translated versions because we are having 5 languages and we want to give time to all the poets as well. Sorry for the interruption. It's last one. Okay. Thank you. Thank you, Bhavna. Yeah. So I'd like to invite Kapil to be the next person who shares poetry. Good evening, everyone. You can see the translation on the screen. It will be better if it is stanza-wise. I cannot really see it, but it's okay. Before I recite it, I would like to give a very brief context in which I've written the poem. August 15 is the Indian Independence Day. For us, it's a day of general strike. Just like Independence Day, Republic Day is a general strike, like a curfew. Nobody goes out of home, and it's a very strict lockdown. Yeah, lockdown is the better word. So we don't have that kind of privileges that you have here, singing national anthem and all. In this context, I have written this poem. We don't have national anthem, we don't have Republic Day, we don't have Independence Day. So originally I wrote it as the Independence Day, but I slightly tweaked it and renamed it as the Liberty Day. So it goes like this. Am I supposed to make the letters bold? I cannot see the translation now. Who's working on this? Okay, I'll just start then. So it's Ningtambagi Numit. Ningtamba means freedom or liberty or independence, the day of liberty. Lambi sorok khudingmak khunthak lansire, hui fawa ukidare, tawan thagi manungne, makhoi gidi pangdong bagi thani, natraga nongya ingai ribrai huyanse, makhoi bu khangrang asise Ningtambagi Numine. Chatkinu, laukinu, ngasi se asengwa numit ni, ako'y ramdana TV, radio na kongle, ngasi asengwa numit asida, asengwa mafam amada karakle, adubu karigino kuntak lansi riva, kanglam loy, hui makoy na de, bom pakai bagi, ikeng lakta,
ana laeng sang da chenari India na khang libra maram se khuntak lansi rafiki chai hundra manga leppa leitaba awana sing asibura nahakin ningtamba ikai babu kaukravara mayam sing yet kanu kaidaunung da yet kanu kainung da yet kanu mafangi mafam fivam sida nahakti khanglibani fivam se India ngakpi waibu ai haki recha singbu akoi di ok tabagi thamoi pali India nahaki thamoi sune akoi ningtam le ningtam na mi hat pagi ningtam ba ningtam na thawai tha bagi ningtam ba ningtam hu bagi ningtam na khot bagi ningtam na miam cha sing na akoi bu khudan bagi India akoi bu ningtam han bi lanu kuntak lansi wa lekai sing manglan ke ya thadok tana ngasi di changlak le ningtam bana awana purakte bom pokai bagi makhona nelawa lekai sing nattana aduga hai hum na pairi firal sina konung manung duda aduga akhoi su tamle lisang sitna arang para mayam aduga akhoi na tari oida padaba mayam amasu sahi humdra manga nida padaba singi mayam India lambi soro kuntak lansi rese karigino khangdabra India nahak khanglangani kuntak lansi rivase sorok mayam Thank you. Now moving on to Maitrayi. Maitrayi with a rousing round of applause. And all that I write in Bengali, we don't have time, so I'll just read 3 poems. Rode Jole. Do you have the translation? কাজের পথেই দিন কাটলো দিনের পরে রাত এসেছে মেঘ জল আর ঝোড়ো হাওয়ায় রাতের পরে দিন আসেনি কাজের মাঝে বিরাম ছিল কাজ থামিয়ে বাইরে চেয়ে চেনা লোকের দেখা পাওয়ায় মুখ হেসেছে চোখ হাসেনি বুক ভাসানো বৃষ্টি তবু এদিক সেদিক রোদের ঝিলিক বর্ষা গেছে ঝরছে পাতা এই শরতে মেঘ ভাসেনি নতুন লোকের দেখা পেয়েও মুখ হেসেছে চোখ হাসেনি The second poem, বেশ বাস সোনালি জড়িতে বোনা কলকে পার রেশমি বেগুনি রং ঝলকে তার এ সময় এত সাজ কলকাতার ট্রেনের ভিড়েতে ঠিক মনে ধরেনি নুপুরে ঝিনকি তুলে লাফিয়ে নামে আমারই সামনে দিয়ে আমারই গ্রামে চলতে চলতে চেয়ে ডাইনে বামে পোড়ো ঘরে ঢুকে যেতে দ্বিধা করেনি কাছেই পুকুর তার বাঁধানো ঘাটে বসলাম আমি ধীরে সময় কাটে তখনও 2-4 গরু চড়ছে মাঠে গোধূলির কমলায় ছায়া পড়েনি কালো মেঘ ক্রমে আসে আকাশ ছেয়ে হঠাৎ সামনে দেখি কে এক মেয়ে ছেঁড়া শাড়ি জেলে পাড়া চলছে ধেয়ে কোথা থেকে এলো তা তো চোখে পড়েনি এবার উঠতে হয় কিসে হলো ভুল কে জানতো পোড়ো ঘরে এত ছিল ঝুল ওই যে কোনায় গোজা সেই পরচুল শাড়ি জড়ি সবই আছে কিছু সরেনি মনে হলো রোজ চলে এই অভিনয় কে বলবে ওর পেশা ছায়াছবি নয় কাজ শেষে সাজ রেখে ফেরে সবই নয় কে জানে এখনো কেন ধরা পড়েনি ভেবে দেখি আমরাও এরকমই সব ঘর ছাড়ি নানা সাজে চিনি বাস্তব এপালা সাঙ্গ হলে ফেলে যাই সব কথাটা আগে তো কই মনে পড়েনি Thank you. And the last one, Dashkhat. I hope you are seeing the translation. Okay. Dashkhat. চুক্তি ছিল
তোমার জালে পড়লে তবে সশরীরে বাঁচব ভবে, ধরা দিলুম মাধ্যাকর্ষণ। চুক্তি ছিল, যুক্তি ছিল না। কায়াহীনের সেই আকুতি, জানত দেহের অনুভূতি। যুক্তি কোথায়? মাধ্যাকর্ষণ। তোমার কথায় ওঠা বসা, আজ যদি ভয় কাল ভরসা, শক্তি তুমি মাধ্যাকর্ষণ। মহাকাশের খোলামেলায় দেহ সমেত প্রাণ যেতে চায়, মুক্তি কি নেই? মাধ্যাকর্ষণ। তোমার রইল সব অধিকার, আমার কেবল দায়িত্বভার, একই জুলুম মাধ্যাকর্ষণ। Am I audible to all? So the only context I like to provide for my first poem is that my father, who's here, he's Manipuri, and my mother is Khasi, and I'm fluent in neither. The first poem is called Awai Balon, which translates to borrowed language. He me telon shing de Rajinda Nunga lingoiga Englishga imagi Khasi maronga machu yam na tere. Ashigi chashe mange Papagi ichashe me telon thok de shing de Magi imagi maronshu iroi bangamdre lupkre icha tombi chak tot pashu heite chamos na punchi chalairi loidamgi ishu nupi punchi da phanek ohum rakshitli yongchak maru mamid mamai pakpa jenam mana na hawai shok todre lape mahak chatkre yumgi maram khangdre puboki mamingning changdre hangnabashu kaure ishing chawba numitta nini mayam na hairiba magi mamishing turelgi yumda tinkre wakhal dashu metilon uba phangoi shengoi rashan gi chini dumaina nangi chinda nunga lingoiga Englishga imagi Khasi maronga machu yam na teire koi balak pa migum metilon shu unaraga chatkre lape lon she egi lukhak nate egi loinaba she mahakni marak marakta iboki naushum ishegum binodini ki shereng ilai lak na lai shamu macha ama leina leina jagoi shai mama mapalete mabon bok na jo I shamu macha ama leina leina meite khara nangna jagoi shai. Thank you. My second poem will be in English. You can ignore the Khasi poem. I don't think we have time for that. It is untitled for obvious reasons. They have studied the geography of our faces only to point to a different direction. My home is not the space in your compass between two lonely letters, N and E. I am that distant relative who always tried too hard to be a part of the family portrait, only to end up as a yellow pigment. People of my land have only recently shed every fiber of their old skin. Not too long ago, it was branded vile, unruly, pagan. We have just learned to roll our tongues right, to get your names right, to call you Bhaiya or Didi. So you know we have lived and seen enough with our blade-cut eyes. They call us Seven Sisters because the country has an abundance of mistreated women, fulfilling all your K-pop fantasies with a voice softened. Call me a Momo, humble, inviting, and cheap, but you seem to always forget that I am also the hottest chili. Imagine if we ever decide to spit back. Call me a chinky, a word that means absolutely nothing, but your tone has taught me that it would magically shame me when you put it on a board to ban me from a bar in Delhi. Call me dog eating, cow eating, bamboo eating, smelly things eating. Imagine if the stories of the headhunters are true. When the British came for us, we stole all their alphabets.
So we could document our stories written on the walls of oral history, of poetry, of my daughters and sons far from familiar mountains, picked out different terrains but are here to call it home. Your threats may be loud, but we survive a childhood of earthquakes in our sleep. The heaviest rains still pour on our land each year, yet we flourish under a storm. Imagine if we ever tried to drown you. Call me a novel virus, still invisible to your naked eyes. You chant on my every step. I am used to your heavy breath to remind me that ignorance is never bliss. My existence is disease to you. So you try to get rid, uprooting like weeds from your backyard while you wear solidarity on your sleeve like the latest goddamn fashion. Call me out on my Indianness or my borrowed accent. I am your guitar playing good voice for a choir section. Call me out for a sexually charged body that most times have no room for decency. So you will not have this face as a tenant. Call me exotic, call me your token. Call me by my real name, I dare you. Thank you. How many of you understand Malayalam? Does anybody here understand Malayalam at all? Okay, a few people, good. I'm just going to read maybe 2 or 3 short Malayalam poems and one in English. First one is called Annum Innum, Then and Now. നിന്റെ മുടിയിഴകളെ തഴുകി നോവിച്ച ആ മഴത്തുള്ളികളെ പുൽകി എടുത്ത് ഒരു നാൾ ഞാനൊരു നീലത്തടാകമുണ്ടാക്കും. നിന്റെ നീലഞരമ്പിൻ്റെ സ്പന്ദനമൊട്ടുകൾ ഞാൻ എൻ്റെ ജാതക നൂലിൽ പതിയെ പതിയെ കോർത്തിണക്കും. നിന്റെ മൃദുശ്വാസം നെയ്തെടുത്ത പട്ടുനൂലിഴകൾ പാകി ഞാൻ എൻ്റെ നിശ്വാസത്തിനൊരു മഴവിൽ കൂട് തീർക്കും. പക്ഷേ ഇപ്പോൾ ആ ചമ്മന്തിയിൽ ഒരല്പം കൂടി ഉപ്പ് ചേർത്തരയ്ക്കാമോ പ്ലീസ്? Second one is called Sahodaryam. It's dedicated to my brother who's right here taking my picture. The gentleman on the second row wearing the dark blue shirt, yeah. In English, the title is Sibling Revelry. I couldn't find an apt title in Malayalam, so I'm calling it Sahodaryam. നീ 1961, ഞാൻ 1962. നീ സുലൈമാനി, ഞാൻ വൃദ്ധസന്യാസി. വൃദ്ധസന്യാസി is old monk, of course. നീ മാർബിൾ പടവുകൾ, ഞാൻ കരിങ്കൽ കടവുകൾ. നീ ദേവരാഗം, ഞാൻ ഹംസഗീതം. നീ വിളക്ക്, ഞാൻ നിഴൽ. നീ ജന്മദിനം, ഞാൻ മെഴുകുതിരി. Thank you. Thank you. The next one is called Veetu Vishesham. Sorry, the next one is called Paimaram. സായാഹ്നങ്ങളുടെ അരികുകൾ കീറിയെടുത്തിരുന്ന ആ അരികുകൾ ഉപയോഗിച്ച് പായകൾ നെയ്തെടുത്തിരുന്ന ഒരു സുഹൃത്തുണ്ടായിരുന്നു എനിക്ക്. നല്ലവനായിരുന്നു അയാൾ. സായാഹ്ന പായകൾ മുഴുവൻ അയാൾ സ്വന്തം വീട്ടിലെ അറയിൽ പൂട്ടിവെക്കുമായിരുന്നു. എന്നും കീറിയെടുക്കുന്ന സായാഹ്ന പാളികൾ പായയുടെ ഊടും പാവുമായി മാറുന്നത് ഞാൻ അത്ഭുതത്തോടെ നോക്കിയിരുന്നു. ചെഞ്ചായവും തവിട്ടും ഇന്ദ്രനീലവും കാവ്യവും മരതകവും ചാലിച്ച സായാഹ്നങ്ങൾ അങ്ങനെ പായകളായി ഒന്നിനു മുകളിൽ ഒന്നായി വിശ്രമത്തിലാണ്ടു ആ അറയിൽ. പക്ഷേ സായാഹ്ന പായകൾ നിരന്നുകൂടിയ ആ അറയുടെ ഉൾത്തളത്തിൽ എന്നും ഇരുട്ടായിരുന്നു. പുല്ലാങ്കുഴലിൻ്റെ ഈണങ്ങളും വീട് തേടുന്ന കിളികളുടെ കളിവാക്കുകളും സായാഹ്ന മന്ത്രങ്ങളും ബാങ്കുവിളിയും പ്രതീക്ഷിച്ചെത്തിയവരെ വരവേറ്റത് കാതടപ്പിക്കുന്ന നിശബ്ദതയായിരുന്നു. കൂട്ടുകാരൻ കുറച്ചുനാൾ മുമ്പ് സായാഹ്നത്തുണ്ടുകൾ ബാക്കി വെച്ച് യാത്രയായി. കഴിഞ്ഞ ദിവസം അന്തിക്കാറ്റടിച്ചപ്പോൾ ഒരുപാട് ഗതകാല സായാഹ്നങ്ങൾ മെല്ലെ കാറ്റുപിടിച്ച് തിരിച്ചു വന്നു. ഒന്നിനും അരികുകളുണ്ടായിരുന്നില്ല. So before Srividya throws me out, I'm just going to read, the most happening bouncer in town, Srividya. This is called Manhood. It's about those moments when women are really, really tired of playing a role of being a man. Okay? Manhood. Today, I will not shift to baritone
every time a lady calls. I will not pretend to be watching Formula One while my eyes are on Nigella Lawson. I will help Mrs. Rangaswamy across the street even while nobody is watching. I will not let rage descend if a tiny little nano overtakes my big Chevy. I will not cringe when my sister asks me to get her a fresh box of Whisper Ultra XLs. I will listen to the maid again and again. I will inhale deeply the aromas of Cerelac in wispy baby hair. Today, I will be more of a man and less of a man. Excuse me, how do I get to Jayanagar 3rd block, please? Thank you so much. Thank you, fellow participants. Thank you. How beautiful and musical was that to listen to so many languages and the flow of them, isn't it? Even if you didn't understand every nuance and every word, it had its magic. You just wanted to keep listening. Grateful to be in a country where we can have access to so many beautiful languages touching our ears. Yeah.